وثالثها غسل يديه من كفيه وذراعيه بكل مرفق للآية. ويجب غسل جميع ما في محل الفرض من شعر وظفر وإن طل. Bismillahirrahmanirrahim. Pembahasan likot bak masalah rukun wudu. Urutan nyang keulhèe, bermula nyang keulhèe daripadanya rukun wudu itu membasuh dua tangan, mulai daripada dua kaf, dua telapak tangan hingga zira'aihi, dua zira', dua lengan. Siku. Dua lengan atau dua siku. Bikulli, dengan tiap-tiap mirfaqin, dengan tiap-tiap siku. Pakon alasan jih keudali geujak yue arah dua jaroe mulai daripada kaf hingga siku? Li ayatin, karena dalil, lil ayati, karena dalil ayat. Ha, nyan dali. Keudali nyang jeuet keu wajéb rhah dua jaroe hingga lengan hingga bataih siku, nyan dali jih ayat aidikum ilal marafiq, meunyoe bunyi ayat jih dalam meunan. Wa yajibu ghaslu ma fi mahallil fardhi, dan wajiblah rhah sekalian barang fi mahallil fardhi, pat teuma geurhah sekalian barang nyan pada mahal, pada tempat peureulèe. Oh, nan berarti dari paleuet jaroe hingga singkée nyoe, nyoe wajéb geurhah. Dan muphom jih meunan, wajéb cit geurhah mandum peukara nyang iduek lam batasan wajéb. Pane peue geubayan? Peue mantong nyang na bak nyang batasan wajéb rhah, nyan wajéb geurhah. Min sya'rin, daripada bulée. Sidroe ureuëng sapai geutubai. Bulée sapai geuteubai leubat. Nyan meunyoe surah nyang kon bak janggot, nyang bak sapai nyan wajéb batin, wajéb trok uram, wajéb bulut mansaboh. Wa dhafrin, ataupun kuku, wa in talla, atau panyang geudeh kuku nyan. Bulée nyan panyang, wajéb rhah. Nyan. Rhah bulée meunyoe surah bak sapai, nyang kon janggot dan kon sampéng, peue keuh basa tanyoe, jambang, nyan zahiran wa batinan wa in kasifa. Wa in kasifa. Bulée nyang geurhah nyan lahé batén. Makna lahé batén, beuitamong ie sampai trok u dalam. Itamong ie sampai trok u dalam. Meunyoe surah bulée sapai. Wa dhafrin, kuku. Surah ureuëng laén na soe nyang leubeh nyang meukait ngon peureulée. Wa jildatin mu'alliqatin. Atau sidroe ureuëng na jaroe geuleubeh. Bak sapai na itubeh asoe leubeh. Nyan asoe leubeh nyang na bak sapai, nyang itamong dalam batasan wajéb rhah, nyang itamong lam batasan sapai, nyan teumasok peukara nyang wajéb rhah. Nyan tamuphom bak, "Wa yajibu ghaslu jami'i ma fi mahallil fardhi min sya'rin wa dhafrin wa in talla." Nyan lagée nyan. Far'un. Ini satu furu'. Lau nasiya lum'atan fanghasalat fi taslisin au i'adati wudu'i linisyanin lahu la tajdidin wala ihtiyatin ajza'ahu. Jikalau tuwoe ianya seorang akan peue teuma tuwoe akan saboh teumpat nyang wajéb rhah. Lum'ah nyan saboh istilah. Di dalam geupeugét bak kata-kata lum'ah. Qauluhu lum'ah, lau nasiya, sidroe ureuëng tueng uduk tuwoe. Lum'ah bak kamus deungon dhammah lam. Makna lum'ah nyan geuistilah keu qat'atin minan nabat wal maudhu' alladzi la yusibuhul ma'. Arti lum'ah nyan saboh istilah, istilah nyang geupakée. Keupeue geupakée? Saboh teumpat nyang hana keunong ie watée geutueng uduk atau watée geurhah. Tanyoe na teumpat nyang hana bulut watée geurhah nyan lum'ah. Contoh kan bunoe meuplastiban teuh, meulém altiko, pajan teuingat lé tatui seumayang. Ha, nyan keu contoh mantong. Berarti nyang hana bulut nyan kata-kata jih lum'ah. Nyang hana keunong uduk basa tanyoe. Nyoe istilah nyoe. Geuteukeudi surah, jikalau tuwoe nyan seseorang akan saboh teumpat nyang jatah inan wajéb rhah, tuwoe geuh hana bulut inan. Fanghasalat, maka dirhah ianya seseorang, pat dirhah jih, fi taslisin, watée rhah kali keudua dan rhah kali keulhée, atau bak surah rhah lhée goe. Nyang wajéb tueng uduk sigoe. Basah ata nyan, nyang ata hana jatah bunoe watée geurhah sunat. Kali keudua, kali keulhée. Nyang pakiban basah ata nyang wajéb bunoe, tapi bak ata geupeu basah tanyoe bak ata watée ata sunat. Ha, ka saboh. Au i'adatin, atau surah keudua, kon watée geurhah taslis geupeulhée. Geurhah muka sigoe, geuriwang sigoe teuk. Berarti kali phon geurhah wajéb geuriwang sigoe teuk. Basa tanyoe dua goe, watée geucok kali phon nyan geumaksud adalah rhah wajéb, geuulang sigoe teuk geurhah. Wajéb cit nyang geumaksud. Meunyoe lagée nyan pakiban. Meunyoe lagée nyan cit reumpok lé ulée teuh. Ha, meunyoe nyang keudua, i'adah. Ha. Geupeugah ukeue, geuriwang atau geu-i'adah geuriwang uduk pakon geuriwang gara-gara tuwoe. Bagi peue teuma tuwoe, lahu nyan geupuwoe lil uduk, bagi uduk. Kon geujak tajdid uduk dan kon geucok ihtiyat geurhah kali keudua. Ajza'ahu, meunyoe meunan, watée geurhah bunoe bak taslis nyan, atau watée geurhah bunoe na geuulang bulut kali keudua, nyan ka pasti, nyan ajza'ahu, meumada taslis nyan dan meumada i'adah nyan. Nyang meunan jeuet arti. Sama dengan di antara hikmah sunat uduk jeuet keu meunutupi teukeudi hana nyang rata bulut ngon sunat nyan meumada. Ha, nyan lagée nyan. Ihtiyat hana meumada apa? Tajdid uduk hana meumada cit. Pakon tajdid uduk hana meumada? Karena meunyoe tajdid uduk geutueng uduk balek secara sempurna. Meunyoe tinggai bak muka bunoe ka lheueh geurhah gaki-gaki baru geurhah muka balek. Ha, ka meunan? Si geurhah muka, tinggai bak muka bunoe umpama teumpat jih. Lheueh geurhah gaki baru geujak tajdid. Keuneuk peugah, uduk tajdid nyan kon tujuan jih kon untuk uduk. Fungsi uduk tajdid kon untuk mahal sunat. Kon untuk angkat peureulée. Meunyoe status ureuëng bunoe goan pada anggapan geuh ka lheueh geutueng uduk, tapi uduk nyan hana sempurna, kemudian geujak tajdid uduk. Watée geuniet nyan niet tajdid uduk. Watée geuniet rhah muka nyan, nyan sebagai tajdid uduk. Nyan ék jeuet tajdid uduk nyan keu gantoe ata bunoe, meutuléh inoe han jeuet. Ha. Nyan beda, ha. Padahai ka geutueng ré uduk barô. Ka geuseubarô ré uduk geuh bunoe. Seubarô uduk nyan bunoe deungon maksud tajdid tapi. Meunyoe geuniet tueng uduk nyang bunoe nyoe kali keudua geuanggap ata bunoe hana lé nyan, ata nyoe ka hana lé. Peumbahasa ata nyang geutueng nyoe. Nyoe nyang kasus keuneuk gambaran meutuléh inoe. Sidroe ureuëng na geutueng uduk bunoe na tinggai hana basah. Watée geutueng bak teumpat nyang wajéb. Meunyoe geuriwang sa dua lhée, nyan geuanggap jeuet. Atau nyan surah taslih peulhée. Atau an lheueh goe geutueng geuulang. Lheueh geurhah sigoe geuulang sit keulayi lom, lagée sot lom. Jeuet. Geutajdid, lheueh tueng uduk, na teumpat nyang hana basah, geutajdid. Makna tajdid, arti uduk nyan ka sempurna. Uduk phon ka glah ju ata phon, teuma na teumpat nyang hana beh bulut, geuseubarô uduk sigoe teuk, geutajdid uduk sigoe teuk. Nyan tajdid uduk nyan ék jeuet keu tueng uduk. Han. Meunyoe niet tajdid, geuseubarô uduk. Seubarô uduk meunoe kon peukara nyang jeuet meungangkatkan hadas. Untuk meurumpok pahala sunat, sedangkan hadas ka bunoe rangka. Meunyoe nyan muphom inoe geupeugét han jeuet. Han meumada tajdid. Ha. Nyoe meunyoe tajdid. Ka tapi bak surah tajdid uduk jeuet niet lagée niet biasa. Meunyoe na geuniet lagée biasa, maka muphom keu jeuet. Ha. Nyoe dalam na geutuléh. Siurai meunyoe ureuëng nyang ka leupah tajdid, dah ulang sigoe teuk keu sah uduk geuh. Meunyoe ureuëng nyang ka tajdid uduk. Ureuëng berarti perangkat kasus. Geutueng phon hana rata bulut, na nyang tinggai. Kemudian menurut droe geuh ka rata sehingga geutajdid. Tajdid nyan ék jeuet keu wudhu? Han. Pakon han jeuet? Karena watèe geuniet tajdid wudhu. Watèe geurah muka nyoe, nyoe keu tajdid wudhu, watèe geupeubuet wudhu. Tajdid nyan fungsi jih keu sunat. Hai dang fungsi jih wajéb. Man taslis nyan pakon jeuet taslis? Taslis kan sunat cit. Taslis lhèe goe nyan bimakna wahid. Lhèe dalam makna sigoe. Karena sidroe ureueng geurah muka sa, dua, lhèe gohlom rata meusigoe hana kira. Han. Nyan gambaran dari geupeugah di dalam. Ha. Gambaran di dalam geutuléh bak qauluhu, fanghasalat. Sambungan bunoe. Fanghasalat ai lum'ah. Irah ianya seseorang, dirah ataupun dirahkan akannya potongan bunoe. Qauluhu fi taslis lil ghasli bak rah. Iban surah bi an nasiya minal ula. Tuwoi, fanghasalat fi saniyah, irah bak kali kedua atau irah bak kali nyang keulhèe. Fayajzi, maka meumada akan demikian rah. Pakon jeuet keu meumada? Pakon hana sama dengan tajdid? Li'anna tsalatsa kat taharati wahid. Karena lhèe goe nyan sama lagèe sigoe. Lhèe geupeubuet bak makna sa. Ha, ureueng geurah muka gobnyan lhèe goe tujuan jih sunat. Tapi geurah phon hana rata lam barôh hana. Geurah keudua barôh keunoe, geurah keulhèe barôh sempurna. Nyan dalam aturan tueng wudhu ka geuanggap sigoe. Ka geuanggap keu wudhu. Sigoe tapi, walau atas sunat bunoe. Nyan. Nyan meunyoe rumus ni meunan. Man meunyoe geurah peuet goe, falau in ghasalat, maka falau in ghusilat, maka jikalau dirahkan fi rabi'ah pada yang keupeuet, lam yujzi, niscaya tidak meumada. Meunan dalam Fathul Jawad. Ha. Pakon bak keudua nyang keulhèe jeuet? Ha. Pakon bak keudua dan keulhèe jeuet, pakon bak keupeuet han jeuet? Pakon bak keudua nyan jeuet? Pakon bak keulhèe jeuet? Nyang keupeuet padahai ka hana beda. Ha, geupeugöt. Wal fariq ai in ghisaluha fis saniyah au salisah. Rah nyang keudua atau rah nyang keulhèe, itu rah pada nyang keupeuet dengan bahwa dikasat ianya seorang as-saniyah yang kedua atau nyang keulhèe hana dipeunafi niet udhu. Watèe geurah kali keusa dan geurah kali keudua, nyan mantong na posisi niet udhu bak ureueng nyan. Hana ditulak keu hana geuniet udhu, karena nyan mantong geurah muka phon. Litadammuniha, karena mantong na ikandong niet inan. Lahuma, bagi yang pertama, bagi yang kedua atau yang keulhèe. Dengan teubalik nyang keupeuet. Meunyoe bak surah nyang keupeuet, inan hana lé, nyan ata keupeuet nyan ka geuyakin bahwa nyan keu lé ata, si ata leubeh. Ata ureueng leubeh geutueng udhu. Meunyoe bak kali keusa, kali keudua dan kali keulhèe, walau nyan adalah peukara sunat, tapi mantong na ceulah untuk nyan jeuet pakèk geutueng udhu. Padahai meunyoe bak nyang wajéb payah geuniet nyan wajéb, payah teubayang nyan wajéb. Teubayang nyan wajéb dan payah geuniet nyan wajéb meumada, karena watèe geurah keudua ngon geurah keulhèe nyan mantong jeuet tapeutamong na niet inan. Mantong na ikandong niet. Sidroe ureueng geurah muka sa. Geurah keudua kon yakin meunyoe tanyoe-tanyoe ureueng nyang ka tabeuet kon nyan adalah sunat. Rah keulhèe kon sunat. Pakon beda hari ngon nyang keupeuet? Geupeugöt wajah beda jih. Meunyoe rah keudua ngon nyang rah keulhèe nyan mantong teubayang ureueng nyan keu udhu aju. Seudangkan rah keupeuet nyan ka laén, rot nan wajah farak jih. Ha. Maka han geucok teuk, maka han geutueng teuk masalah, han geutueng teuk masalah nyang keupeuet. Hingga geupeugöt fala tuhsabu an, maka sama lagèe contoh ureueng bak surah geuboh bandingan inoe manjiôh, sujud sajadah, sujud tilawah, maka hana dianggapkan keu sujud seumayang. Ya, meunan cit sujud rakaat nyang keudua, nyan dihitongkan daripada rakaat. Bak surah jih geupeugah perbandingan. Geupeugah perbandingan, meunyoe bak sa dua, sa dua lhèe, meunyoe sa ka pasti. Kali keudua dan kali keulhèe, nyan mantong itamong lam peununduek udhu. Mantong na teubayang ureueng nyang keu udhu. Teunyata tarah tatu seumayang kali keusa mantong teubayang nyang tatueng nyan udhu. Nyang keusa. Beda kasui, Ngon ureuëng nyang adak limong goe geurah na geuniet mantong. Nyan jeuet tafarak lé tanyoe. Nyoe surah nyoe bahasa tanyoe berarti umum, kiban umum. Leupah itong uduk bak phon tok geuniet. Lheueh nyan hana geuniet lé. Meunyoe bak phon tok geuniet di kali pertama, kali kedua ngon keulhèe mantong na pat tapeutamong, mantong na pat takias, mantong na pat tapakèk. Kali keusa nyan untuk jeuet bulut ata hana basah bunoe. Ya. Man meunyoe ureuëng kali keupeuet mantong na geuniet, nyan hana jeuet keu bleum. Kali keupeuet geutong uduk rata, mantong teubayang watèe geucok ie keupeuet atawa keulimong, nyoe geutong uduk, nyan hana jeuet keu masalah inoe. Nyang jeuet keu masalah inoe sidroe ureuëng watèe geutong uduk kali pertama nyan phon geurah. Kali kedua, hana teubayang lé keu nyan phon. Kali keulhèe. Tapi walau meunan, nyoe mantong geuanggab jeuet. Horot jeuet, sa keudua keulhèe umum ureuëng teubayang nyan keu uduk. Keupeuet han. Han teubayang lé nyan keu uduk, karena nyan ka ata nyang leubeh. Beda kasus, peuet goe sit geutong uduk, tapi pada kali keupeuet nyan geuniet tong uduk. Nyan meumada gara-gara adak kali keupeuet na geuniet. Ha, nyan tapisah. Walau nyang gambaran meutuléh ka hana gambaran meunan. Tapisah, mita peugöt wajah jih, pakon hanjeuet meunyoe na geuniet. Meunyoe na geuniet, hana wajah keu hanjeuet. Beutôi. Kali keupeuet geutong, kali keupeuet geurah. Bak kali sa geuniet, kali keudua na geuniet, kali lhèe, sampai kali keupeuet golom gadôh mantong na teubayang nyan keu niet untuk uduk. Meunyoe nyoe hana jeuet keu bleum. Hana jeuet keu masalah. Nyan. Berarti kasus jih meunoe. Meunyoe ureuëng, sidroe ureuëng meunyoe rhah lhèe goe, nyan hana ukeue. Ka leubeh nyan, nyan batal bunoe, bateue cit bunoe. Bunoe, hana bulut bunoe. Oh, hana bulut bunoe. Bunoe phon na tinggai. Sidroe ureuëng tuwoe geuh na teumpat nyang hana basah bunoe. Nyang hana basah bunoe. Meunyoe na peukara nyang hana basah bunoe, watèe geuneuk rhah, berarti beugeurah nyan adalah meunyoe golom geupeubuet ata nyang laén, meunyoe geuneuk rhah memang na teuingat geuh, berarti nyan geurah. Nyoe rhah peusempurna ata bunoe hana basah. Nyoe ka lheueh geutong kali keudua geurah basah gara-gara ngon kali keudua nyan meumada. Kali keulhèe geurah basah nyang ata hana basah geurah phon meumada. Sedangkan bak kali keupeuet baru basah, baru basah nyan. Ha, mada lé. Empat. Deh, engkau ni. Kali sa, kali keudua, dua ngon lhèe geuanggab meumada phon. Han. Sempurna dan phon. Ha. Berarti keuneuk peugah, walau keudeh secara umum bak kali keudua, bak kali keulhèe hana lé rasa niet, tapi mantong na pat takiah keu teuntang tong uduk. Nah, sama nan. Bandingan meunyoe bak seumayang gurèe, berarti ketika geutakbir nyang pertama, geukira hana sempurna lom. Takbir ka sempurna, tapi geukira hana sempurna. Udah geutakbir nyang keudua, sama dengan kata sebelah dekat. Bukan sih sama nyan gurèe. Jeuet, jeuet. Jeuet. Meunyoe bak surah takbir kan, nah. Takbir nyang pertama ipeubateue lé takbir, takbir keudua ipeubateue takbir pertama. Jadi ureuëng nyan habéh-habéh nyang ganjé. Nyan meunyoe geuanggab phon kon bunoe hana si, angka nyang takbir nyang keudua. Sileuh takbir nyoe. Menurut tanyoe nyoe ata nyang takbir nyoe hana paih. Ata nyoe hana lé paih ju. Berarti nyang jeuet takbir angka nyang jinoe walau geunab. Nyang kasus di lapangan, Allahu Akbar. Hana geuanggab nyoe takbir nyoe keu hana sah. Nyak leubeh paih geutamah sigoe teuk. Nyak leubeh sempurna. Tapi kok mantong lam seumayang. Begitu takbir nyoe, takbir nyoe hanjeuet keu takbir. Takbir di likot bateue, gara-gara takbir keudua. Takbir nyoe pun hanjeuet keu takbir. Setiap takbir maka jeuet nyang ganjé. Na alasan saboh teuk nyang ka tuwoe lom. Nyang gét lam takbiratus sadidah nyang gét peugah. Ha, lôn ulang. Inong geupeugah nyang gét teuingat, watée geutakbir kali keudua nyan, sidroe ureuëng takbir peurtama nyan nyang jeuet keu bateue takbir peurtama, lheueh takbir peurtama, takbir keudua. Takbir, takbir keudua, takbir peurtama nyan gobnyan mantong geuanggab ka lheueh takbir, tapi untuk nyak leubeh paih, takbir sigoe teuk. Takbir peurtama bunoe, na geuteubiet lam seumayang? Hana, mantong geuanggab nyan seumayang. Beda kasus, geutakbir Allahu Akbar, sang han paih lé. Ata bunoe hana si jua, hana, han paih. Watèe geutakbir kali keudua nyan nyang geumaksud lé nyan takbir seumayang. Berarti nyan meumada ngon dua, hanjeuet keu bateue nyang pertama. Hana ata pertama, hana geuanggap. Sama ngon kasus nyang Meunyoe wajah inoe nyang na geupeusama ngon bak nyan, bak sujud tilawah. Dah takalon item ni dah. Jadi, nyang keupeuet nyan ureueng lagèe bunoe. Kon teubayang nyang baru, tapi teusempurna nyang tanyoe. Nyan jeuet. Meunyoe nyan. Sah. Meunyoe nyan. Peuet goe geurah, tapi peuet goe nyan keu maksud geuan meunyoe hana rata-rata, bak nyang hana rata, angkeu nyoe tadi. Nyan mantong hana jeuet keu bleum. Berarti geurah peuet goe, peulimong goe, adak nyan ata sunat, geuan na teubayang lam até, teukeudi na ata hana rata bulut, nyang kali keupeuet atau keulimong nyoe, nyoe tukang peurata. Nyan hana, nyan adak ata keupeuet keulimong nyan jeuet pakai, ata keupeuet nyoe untuk penyempurna hana bulut bunoe. Nyang meutuléh lagèe nyoe redaksi matan, sidroe ureueng hana gambaran nyan watèe geurah kali keupeuet, hana teubarang nyan watèe geurah kali keulimong. Nyan geurah na gambaran keu niet nyan untuk wudhu nyang wajéb hana meugamba. Ék jeuet pakai rah nyan, rah cit ka geurah. Ék jeuet pakai untuk penyempurna ata hana rata bulut bunoe han. Pakon han jeuet pakai, hana geuniet. Ha, han teubayang nyan ata wajéb. Semata-mata untuk lakukan mantong. Ha. Ma meunyoe geubayang mandum-mandum nyang wajéb bak geutông uduk peue keu sigoe dua goe nyan rot nang glah. Suruh umum ureueng awam, rah pinyueng pih wajéb, rah babah pih wajéb, sigoe dua goe ateueh nama rah peue nyang geurah baik kali sa kali keudua nyan mandum-mandum wajéb geubayang. Rot nan. Nyan lagèe nyan ka sah. Ha. Nah, bak surah bunoe, i'adah, makna i'adah nyoe kon gak tu, makna i'adah nyoe berarti lheueh geurah muka, geuriwang geurah muka lom. Lheueh geurah muka sigoe. Sang na nyang hana rata bulut. Berarti kon geucok sunat keudua, kon geucok sunat keulhèe. Sigoe geurah muka, sang na hana rata geucok ie lom, nyoe i'adah arti jih. Nyan i'adah, nyan kon taslis. Taslis, sigoe ka rata. Nyan yakin keu sigoe. Geucok sigoe teuk, dua, geucok sigoe teuk, lhèe taslis. Nyang i'adah nyang teuh geurah sigoe. Meunurot sigoe geurah nyan sang na nyang teumpat nyang golom gak rata, geucok sigoe teuk. Nyan sa deungon dua goe ka peubuet. Tapi dua goe nyan pat geukira? Sa. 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 Ha, ka. Pakon tajdid hanjeuet? Pakon makna tajdid hanjeuet dalam? Bak qauluhu linisyatin lahu. Au un ghusilat fi wudu'in mu'addin linisyanin lil wudu'il awal. Bi an aghfala. Lalé sidroe ureueng watèe bak surah dirah bunoe, bak lum'atin bunoe fi wudu'in. Summa nasiya, teuwoi, tawadda'a. Diuduk ateueh. I'adah. Watèe i'adah ka bak surah i'adah bunoe, kon jeuet i'adah bunoe. Bunoe dii'adah uduk gara-gara tuwoe. Na peukara nyang hana habéh bulut bunoe. Diulang rah sigoe teuk, ka lheueh rah sigoe. Sang na hana habéh bulut, diulang sigoe teuk. Meunyoe nyan jeuet. Pakon nyan jeuet? Karena geudan wajéb. Keunan likot di bak matan di luwa. Fi taslis, bak surah taslis jeuet. Karena mantong na gabungan niet. Au i'adatin, jeuet cit. Geui'adah peue? Uduk linisyanin, karena na tuwoe. Watèe geutueng uduk gara-gara na tuwoe bunoe geui'adah, mantong teubayang watèe geurah nyan adalah rah nyang wajéb. Ka lheueh geurah sigoe, teugeurah sigoe teuk keu hana sempurna nyang kon taslis. Lheueh geurah sigoe, geucok ie geupeuduek sigoe teuk. Deungon teubayang bunoe hana lom sempurna atau na peukara nyang tuwoe. Nyan ho teubayang peue keu wajéb peue keu sunat. Keu wajéb, rot nan jeuet. Beugöt teuk fayajzi'u, maka meumadalah rah padanya. Wa qauluhu la tajdid, makna la tajdid han meumada bak surah pada tajdid. Wa ihtiyatin, dan han meumada bak surah geuanggab ihtiyat. Geupeugah keu la, tidak, jikalau dirahkan akannya lum'ah pada wuduk yang ditajdidkan. Watèe geutajdid barô bulut ata nyan. Nyan hanjeuet lé, pakon hanjeuet lé, ka geutajdid. Watèe geusurah ka tajdid, wuduk ka sempurna. Barô keu tajdid uduk, sidroe ureueng ka sempurna geutong uduk lé. Barô keu tajdid. Basah ata bunoe bak ata tajdid, ata nyang rhah bunoe nyoe keu tajdid, ék meumada han. Man uduk tajdid nyan hanjeuet keu uduk peureulèe, hanjeuet cit. Pakon? Karena uduk tajdid kon keu wajéb. Keu sunat. Bak iadah bunoe watèe geupeuriwang, geuniet nyan adalah wajéb. Ini gambaran jih. Pakon, padahai meunyoe surah watèe geutueng uduk tajdid bunoe habéh rata. Habéh ju tajdid bunoe rata. Beda sagai, arah gambaran tajdid sidroe ureueng tajdid uduk nyan teubayang ju, mantong na uduk. Mantong na keuadaan geusuci. Geutajdid teuk, tajdid nyan berarti peue wajéb peue sunat? Sunat. Ha. Sedangkan sunat teubayang keu ata peureulèe, hanjeuet. Sama lagèe ureueng lam seumayang geuniet bahwa Fatihah nyan sunat. Han sah seumayang, walau na geukheun. Nyoe surah tajdid mandum na geupeubuet. Ho rot hanjeuet, rot bahwa nyang geupeubuet nyan untuk sunat. Hana item keu wajéb. Han. Au fi wudu'i ihtiyatin, atau pada wudu ihtiyat, kiban surah, bi an tahara, dibeusuci nyan seorang. Fasyakka, syok, hal ahdatsa, peu kheueh na meuhadaih atau hana. Kok nyoe kon tajdid, ihtiyat uduk. Geutueng uduk tu untuk ihtiyat. Tueng uduk untuk ihtiyat bunoe. Berarti surah ihtiyat kiban makna ihtiyat? Sidroe ureueng meunyoe tajdid, tajdid ju. Sidroe teuk ragu-ragu geuh, na uduk atau hana. Meunyoe lam rumus istishab asal, geucok bak asai. Meunyoe asai na uduk berarti geuperiwang hana. Berarti gobnyan dalam keadaan ragu nyoe, kon yakin geuh hana lé uduk, ragu, na uduk atau hana, geujak tueng uduk. Watèe sidroe ureueng geujak tueng uduk dalam kondisi na ngon hana nyan, watèe geutueng nyan, keuyakinan bak droe kiban? Kon 100% tawajéb, kon keu wajéb. Untuk ihtiyat sagai. Berarti nyan dua hanjeuet. Tajdid hanjeuet, ihtiyat. Makna ihtiyat, ka lheueh geutueng uduk secara sempurna, na peukara nyang hana habéh bulut. Bunoe, hana geuteupeue gobnyan. Ya, inoe mantong na uduk atau hana? Geutueng seumayang sigoe teuk. Tueng seumayang nyan untuk ihtiyat. Kon peureulèe uduk nyang lagèe biasa. Nyoe dua nyoe hanjeuet, han meumada. Bèk seumayang bunoe untuk ihtiyat ka? Watèe hana habéh bulut, geuarah bacut teuk untuk bulut, kon nyan surah. Surah jih ka lheueh tueng uduk secara sempurna. Ka lheueh tueng uduk bunoe ma habéh sampai nyang na sagai hana habéh bulut. Dudoe ragu geuh na tueng uduk atau hana, geujak tueng uduk sigoe teuk. Watèe geutueng uduk sigoe teuk, ka that lam até ihtiyat, nyan ék jeuet geutueng uduk. Han. Karena geuniet baru. Ya. Geuniet nyan untuk kadang-kadang teuk meunyoe hana lé jeuet nyoe geutueng uduk, han jeuet meunan di tanyoe. Tanyoe payah kira-kira meunyoe ihtiyat anggap ju hana lé ju uduk. Watèe tatueng uduk kali keudua nyan bèk lé ihtiyat, peusit. Memang uduk ju. Ha, meunan cit teutarah kali ke, kira-kira tanyoe teubayang keusa keudua keulhèe teutarah nyan memang nyan ata sunat, pat-pat hana habéh bulut, engkau nyan tukang peurata dan beubulut, nyan ka jeuet. Nyan beda antara geutanyoe na rumusan, na peugangan, na peudoman keu lagèe nyoe. Ha. Imam Guisan, putrana. Malam laén ku Fauzan ha, si malam peue nyang jeuet teungoh-teungoh 10. Malam Jumat keu jak aneuk muda. Takoh, takoh. Malam laén, na si mudari. Engke takoh that, takoh, takoh that aneuk muda hampai si kan. Takoh that ureueng aneuk muda hampai. Malam nyoe jeuet ono dan saboh. Putrana nyang laén. Yaitu keu ureueng li'anna niyata fil majlis. Oh, bak ata dalam ah. Alasan pakon, pakon jeuet ah. Ya. Maka fala yajzi'u inghisaluha fihima, maka han meumada rahnya lum'ah sisa bunoe pada keduanya. Bak surah tajdid han meumada gara-gara nyan ka ludoe barô. Tajdid nyan padahai ka geuseubarô ri mandum rata bulut ka meunan. Watèe kheun tajdid kan tertib mandum-mandum habéh bulut, tapi hanjeuet nyang keu uduk. Horot hanjeuet nyang keu uduk taeu inoe. Fayu'iduha, maka diulang ia seorang akannya yang basah, haitsu, sekira-kira alimal hal, diteupeue diyakin hal. Li'annan niyat fil mujaddid lam tatawajjah li raf'il hadasi aslan. Karena meunyoe tajdid wudu semata-mata kon untuk rafa' hadas, bal hiya sarifan anhu, tukang peupaleng daripada hadas. Wa niyatul wudu ihtiyat ghaira jaziman ma'a adamid darurah. Dan tatueng wudu nyang untuk ihtiyat kon jazim, kon kasad muqtarinan bi fi'lih, kon nyan. Berarti hana item keu niet mandua nyan. Lôn ulang. Meunyoe tajdid, nyang pakon watée geutueng wudu ka habéh rata aré bulut, takheun ju watée bunoe hana bulut bunoe. Na tinggai. Watée geutajdid kan ka habéh. Habéh bulut bak tajdid, hana nyang tinggai lé, rata mandum. Pakon hanjeuet aré nyan pakai? Hanjeuet, karena meunyoe tajdid kon keu wajéb, keupeue cit tajdid? Keu sunat, nyan memang meunan. Tajdid wudu untuk sunat, untuk meurumpok pahala sunat. Sidroe ureuëng ka lheueh seumayang, wudu mantong na, geujak tui seumayang sigoe teuk, nyan geutajdid. Peue teuma fungsi tajdid? Untuk meurumpok pahala sunat. Man nyoe ihtiyat, ihtiyat kon niet nyang hakikat. Ha, han item keu niet cit mantong. Nyan dua alasan. Nyan sama-sama dua rot alasan lé geubu ilée. Ha. Tapi kasus jih teungku bak tinggai hana sempurna. Meunyoe dari dasar sempurna bunoe udah jadi hana buku. Nyan cit sunat. Sunat. Tapi meunyoe ureuëng nyang hana sempurna wudu bunoe geuh tajdid, Hanjeuet tajdid nyoe keu wudu, walau ka lheueh tajdid tadi. Ka lheueh tajdid, ka lheueh keu wudu secara sempurna. Tapi meunyoe niet untuk tajdid hanjeuet. Beda berarti, watée tapeuneuk peubeda. Meunyoe watée kon tajdid, geutueng wudu balek lom. Tueng wudu balek nyan, nyang keuh nyan tueng wudu. Nyan kon tajdid. Sama lagée takbir bunoe. Ha. Berarti takira bunoe, meunyoe hana beutôi. Atau bunoe, nyang ka keuh. Nyoe meunurot droe hana lé. Nyan laén. Nyan jeuet tadi. Ha. Nyoe mantong na seumayang, alah wak tajdid keudeh. Watée phon bunoe nyoe hana habéh bulut. Nyan geujak tajdid nyan hanjeuet cit keu wudu. Padahai ka lheueh tueng wudu. Sama lagée takbir seumayang. Allahu Akbar. Hana geureuloh. Geutamah sigoe teuk, nyak leubeh paih, leubeh yakin. Tapi ata bunoe mantong hana reuloh. Ha, ata nyang keudua hanjeuet pakai, ata peurtama reuloh buet ata nyang keudua. Nyan lôn kalon dek kiban nyang leubeh teupat ata lam takrirat. Wallahu a'lam bishawab. Di hana takalon, hana takalon kitab. Tina mubah datang. Hana takalon rembang.